Pakai a kona thulhung phonna Pu Haolen Lamthimphu a konin i ngai tauvin, anina a dingin Nu Lamjakhol Pakai Kamsang, ama hin Pakai a kona thulhung phondoh ding ho, phondohna phat jong ahin man ding. Tuchunga kikhopnauva a point, a thupi loi khat jong ahin, ama hiche kin mang ding le phat mang dingin i kou tauve, aman mun tah chu Pathen loupi dingin manpeh taleu kipah um inte. Hallelujah. Hallelujah. Pathen loupina thangvahna ipeuve. Tunia leigama Pakai in anganse ja umtah lamkai Pu PS, Pakai lhachapu ahin, tengle pastor ho ahin, lhacha dangdang Pakai jala, Pakai in anganse lhachate ho ahin, tengle he Ukim Boi. Pakai jala hiche laiya Pakai o ja dinga asei ho mihem lhasam hijongle vang, Pakai in aseidoh ho phong dinga, Pakai thupeh ho tahsana hung kalsong nabonchau chunga Pakai Jesu Christa minin kipa thu kahin phongin, kajanau salam kahin peuvin ahi. Pakai Christa jala tahsan khompi, Pathen inkote ho jouse Pakai Pathen in phattheina boh tauhen. Tunia, Pathen mite hon ijah diuva avelin Pakai in thu eipeh ho, iphondohna diuva. Achesa phat masang lai itile 2015 a Pakai in eina houpina hi, tuni hin athah tah in kahin phonlhah nomin ahi. 2015, tarik 18, lha 8na pa, nidan khat jan. Jan nidan khat a hi Pakai in eina houpina, Pakai in eihoupina ho le alhacha dangdang ho ahoupina ho hi nidan 12 kipel ahi soh kei tan ahi. Ajeh chu phat jong hi nidan nukha ahitai, phat nunung ahitai ti hi aphotchetna ahi jeh ahi. Alhacha ho chunga thilsoh le Pakai vaihomna ho hi ilungthim uva Pakai in chihna eipeh ho va gel soh kei ute, Pakai minin ikitem uvin ahi. Hichea Pakai jin jan khang phat kikhel lhah a pung khat a eina houpina hi mun jouse a kaseidoh pon. Hichea Pathen in anam mite vannoi kolkimvel ningli sunga anam Pathen mite Manasseh nam mite ichonna ding dol ho jong phat tampin Pakai lhacha dang ho mangchan ana seidoh soh kei tauve. Hijongle tunia hi Pathen in inam sung uva ichonna diu neocha cha banga kilang, alen ho ijouvin, aneo ho ijo ji lou jiuvin Pathen phattheina ichang lel jiuvin ahi. Hiche jala Pathen in insung uva imanchah ding uva eina peh u. Tarik 18, lha 8, 2015 jan nidan khat a Pakai in eina houpina thucheng hi houbung khat hiuvin, thu 10 kapeh ding nahiuve tin Pakai in aseiyin ahi. Hichea eina thupeh chu amasapen khatna hi houbung khat hiuvin tin Pakai in aseiyin ahi. Nam sepaite ho jouse chambolin vaikon un, anina hijeh ahi. Athumna hi khosung chu haosa a vaihom un. Athumna, alina, nam lamkai hon seituh tauvin. Ngana, upan inpi ngah un. Mi upan inpi anga tei ding thupeh hijeh ahi. Neojon upa chan peuvin. Napu isah louvin koi hih in. Natute don louvin koi hih in. Najipa jabol in, najinu lungset in. Ajona pen a 10na hi, nachate lutna hetpeh jingin. Pakaiyin eipeh u thu 10 ho lah a mang soh kei ding Pakai Pathen phattheina boh tauhen. Pakai a phatthei ichanna diu thupeh hijeh ahi. Abana, tunia Pakai Pathen in thu eipeh u iseidoh kitna diuva, nang le kei in natahsan jeh a kasei a kaseida ding ahilou jeh in Pakai thu hung lhung ho hi ajouvin Joint Secretary KMCC lamkai pu in seidoh tan, hiche laiya banner a kisun Kuki Manasseh Christian Council tumasanga kona ina kivaihomnau Pakai jal a, alhacha mangcha ana phondoh, Pu Chomthun mangcha ana phondoh, Pakai lhachate ana phondoh pou chu jui dinga kigongsa ihi jal uva ihin jui u, tuni chan geiya ina jui u chu hijeh ahi. Ahin Pakai Pathen in thu asei kit e. Tarik 26 ni, Elhapa tarik 26 jan hin nilhah pung 7, pung 6 le keh hinte hiche hin Pakai in eina houpina khat ahin, gao thilmu ahin thil eina musah in, hiche lai ahin Pakai antheng ahung kilui jin kamasang ahin, hiche antheng hung kilui hi koi tobang lhachana atoh ding ken kahepon. Hiche agao thilmu a kamu jing lai in lhacha kin bol hi, mittah a Pakaiyin eimusah chu, tu dinmun a KMCC, Kuki Manasseh Christian Council Chairman pu, Pa Demkai, Pa DK Samuel hi, Pakaiyin lhacha kin theng bol dinga eina vetsah chu Pakai mina kaphondoh hijeh ahi. Hiche hi Pakai ipi dol a nangin hiche hi neimusah ham tia Pakai kadoh laija donbut kachanna thu hi. Ama hi Reverend jong chu athupi pen ahipoi. Pastor jong chu thupi pen ahipoi. Tunia thempu kiseipa hi Pakaiyin aseidoh ahi jeh a chu loupi ahi jeh ahi. Atoh hi aboncha thakhat hi sohkei jeh ahi. Pakaiyin aseidoh hi, anam thempu dinga Pakai mina thao nanu ding ahi, tin Pakaiyin eiseipeh in ahi. Hiche ho jouse hi Pakaiyin pha asah dan dan a ihin toh kei thempu natohna hilouva Pakai amatah thempu hina natohna inei diu hijeh ahi. Hin tarik 31, Elhapa mama tarik 31, nilhah lam nidan khat mama, pung 1 hin, kei jong natonga kakisah boi a, kachol kabol laina katoh laiyin, Pakai Lhagao Theng kachunga hung lhun kajan. Hin Pakaiyin thu asei lou jeh in, hoiti lang ngat ding kahethei pon ahi. Hiche lai hin, lungthima Pakaiyin eihoupina anai pen tah maicham hung kabel in kache tan. Kamit sina tao ding kakigot a, Pathen doh ding kakigon lai in kamit a kasin le abei tan ahi. Pathen Lhagao Theng in eiumpi chu ago tan ahi. Hiche hi kamit kakhah kit ding angai chu, Pakai a kon lunggel ahung lhung in hiche laija mit hah a kaum a katou uva kangah lai in, kakoma Pakai ahung in ahi, Pathen thangvah in um hen lang. Pakai Pathen kakoma ahung in thu asei tai. Ama kamu pon ahi. Hinla kakoma atou kahen ahi. Kakoma Toupan thu asei in, eina thupeh chu hijeh, hiche hi tua kahin phondoh ding thu hi hijeh ahi, phatechan mithengte ho jousen ana ngaisoh kei ute. Manasseh nam mite dinga kigontohna, Pakai thupeh hung lhung khatna. Asia Manasseh Council nahi diu. Asunga thutahsan ho Manasseh houbung nahi diu. Houbung chu Upa Kelngoi Chingpu kaihoina hiding, asunga lamkai kilheng ding. Houbung in Pakai maichama kichoi thil jouse akivet ding. Angana, Pakai lhacha natong ho phat khat kom le houbung in navet ji diu ahi. Hicheng eiseipeh jou hin phat khat a dingin nga hite, tin ama kamu tapon ahi. Pakai in aban bana thu eipeh diu hi. Lhingset hiset hitam tia igel uva Kuki Christian Manasseh Council a ina kivaihom uva insung jong semtuh banga ikigel tah vang u hin. Neocha ina kivaihom u hi Pakai anom tapon ahi. Bannojai Pakai in na atoh nom hitan tin. Mi jouse Manasseh ahi jeh a chu. Manasseh houbung ihi soh kei diu Pakai mina ikitem u hijeh ahi. Hiche chu Pakai lungtup hijeh ahi. Tuna kikhen talou dinga. Pakaiyin houbung Manasseh ati pa a um ta dinga Manasseh houbung chu Pakaiyin Kuki seh hi ahipoi, Manasseh nam mi ahi phot chetna chu Asia Manasseh Council hi Pakaiyin tuna a kona aphudoh. Hiche hi nalah lhah uva tuna a kona Pathen mite ho jousen Pakai in eipeh u Asia Manasseh Council ahi diu ahitai ti hi Pakai mina iphondoh u hijeh ahi. Bible a jong imu uvin, tunin kei in Bible kasei ding hilouvin, Pathen dan thu kikhel dan hi nahetthem theilou le Bible sunga jong imu uvin ahi. Thempu akikhel le dan thu kikhel ding ahi dan Pakai thupeh um suhhilsa ahi. Tuna hi lamkai tampi hung vaikon ahi jeh in kei jong kasei chop che nom in, achesa hinkho phat masa lai neokhat kaseidoh nom hi. Insung mite ho jousen ka testimony jong ahe soh kei tan ahi. Hinla hilanga tou, kapa te ho, ka u te ho, Pakai lhacha te ho hin nahetthem lou maithei u katahsan in ahi. Nute ho ijat ham in jong Pathen in eimanchahna hi, Pathen in eikoudohna hi neokhat beh hi neihetpeh lou u le ajou le, hiche numei senu thusei hitia natol koi khah le Pakai lunglam nabolkhelna ho khel khah ding hi Pakaiyin nang nangailut jal in ka it in ahi ken jong. Pathen in eina koudoh a, 2014 September tarik 4 a hi Pathen in katahsa le kahinna thina eina peh hijeh ahi. Hichea hi Pathen in eina houpina a chun nathi ding ahin, thi dingin kigon ti Pakai thupeh ahung lhun ahin, nang jong, kei jong thi dinga kigot hi nomlou hijeh ahi. Kacha aneopen jong neocha hi nalai, kachate ho dalha a thi ding chu kanom poi. Ahin Pathen thupeh ahijeh in kathi tei ding, Pathen thu ahung lhun phat in thi dingin kakigong tan, kanop louhel chu kanom tan ahi. Tarik 3, tarik 4 jan, jingkah pung 7 a Pakai thupeh a, tahsa le lhagao, kigong lel sasa kigong a Pathen koma kakilhan laiya Pakai kalhagao nakhut a kapei ti tailou, adang sei ding aumlou phat a, hiche kasei phat a hi Pakai amatah in kahinna, katahsa thana, thina eipeh a, kalung, katahsa hi ana boipi hon, jan khat le ni khat set hi ana boipi uva, Pathen thupeh a um jal a hi eina vui mang lou u hijeh ahi. Tuni ni hiche chu kasei nom hilouvin, Pathen mite ho, Pakai angsunga hung kikhom mite ho le, tunia helou lai anam vannoi kol kimvel ninglui sunga Manasseh nam mite ho jousen jong, midang dang jong amangcha nan, midang dang koma jong thu asei nai. Ahivanga tunia Pathen in anam dinga alhacha alhen ho hi danglamna khat apeh tei ahi ti hi tahsanna khat a inei diuva hi kanop jal a kathumop nom jeh a hiche chu kasei hijeh ahi. Pathen in ibola katahsa chu atha khoh ham? Ajeh chu damun gam eipui a, kanom poi, kave nom poi, kache nom poi, kati jing laiya Pakai navet teitei ding, najah teitei ding, ajeh chu hiche mun hi nangho dingin kasem poi ati hijeh ahi. Pakai amatah in anam mite le a inkote dinga chu asem ahilou dan chu Manasseh nam mite koma kasei kit ding anop jeh a eihil a, hiche muna kona chu van khopi jong eivetsah e, eilutsah pon ahi. Kei chu kachonset jeh jong Pakai jal chun theming ding hijongleng kachonset jeh a eilutsah hilouvin, tunia nang kei Pakaiyin vannoiya um nalai Manasseh nam mite ho hi, hiche mun chu ilut teitei diu anop jeh a chu hiche mun chu eiho a noi lama pa ahilou dan hetsahna dinga Pakaiyin eipuilut a, anopna jong, adana jong abonchan keiya eivetsah soh kei ahitai. Leiset gama Pakaiyin adeilou, kei hi akipat a konin Pakaiyin houbung gamsunga eina jaosah pon ahi. Hiche mun hi amahon adeidei u, asei theithei u, abol theithei u, abol u ahi. Kapenthah nia kona houin kakailou hijeh ahi. Miho tahsan thei kahipoi. Ibola houin kakailou ham? Hiche muna chu ama ajaolou jeh a, Pathen in eisol lou jeh a kachelou. Chijeh a hi themgao lhem tuni chan geiya kakipoh hijeh ahi. Ahinla la, kakoma thusei jing chu, nathi ding ahi tipa chun eithisah le, thuseipa chu Pakai van Pathen ahilou le koi hiding ham ti hi keijin katahsan jeh a tuni chan geiya aseisei kaseidoh a, athunit ho toh Pakai jal a kilhon dildel kahi jouvin ahi. Hiche damun a chun judon ho ding jong mun chom kigotna aumin ahi. Pastor ho a jong aumin, evangelist ho a jong aumin, pastor tampi pengthah lou aume, Pathen lhacha tampi pengthah lou aume. Hicheng ho jouse kigotna mun jong eivetsah hijeh ahi. Hiche jeh hin kei hi kalhing poi, kadih poi hinle la, namel a pengthahna le pengthah louna, Pathen lhacha natong nahim, miho lhacha natong nahim, mi lunghol nahim ti hi namel a kahet jeh in. Hallelujah. Kadam jou pon ahi. Inam sung uva jukham ho joh kamu le kalhamong tan ahi. Pathen lhacha loupi tahtah a kingaito a, Pathen angsunga pengthahna neilouva, mi dinga lap a, ama dinga kilap jou lou Pathen lhacha tampi he jou pon. Hicheng ho jouse hi Pakaiyin nang le kei chan ding anop lou jeh a, Pathen sunu lam jakhol a einsol ahin. Tunin mi jouse koma kaseidoh thei pon, nei ngaidam uvin. Jukham ho kamu jongle kathemmona kageldoh in, pastor ho koma kasei jongle koiman atahsan lou ding kagel jeh in kasei thei pon. Mi jouse lhingsetna kangaito jiji in kasei lou tampi ho, 2014 a eipeh a eina vetsah damun noigam ho hihen lang, vangam khopi nop dan ho jong kasei chamkim thei poi. Tunin ka inkote ho jouse, kasei lhinglel ho jouse, kei jeh a nana seikhel, kei jeh a nabolkhel, kei jeh a nanekhel ho jouse nakom uva ngaidam kahin thum. Pakaiyin tunia kona anam dinga kho avahsah ding ahitan ahi. Phalhla, tumasang September, eiho paova kasei ut jeh le kahai ji. September tarik 13 nia Pathen in anam mite a dinga thu eina hetsah u chu ahile, vannoija vaihomte koma keiman thu kasei tai, Pathen thangvah in um hen lang. Anam mite dinga Pakai kithopina hung lhung ahitan ahi. Keiman kakithopi ding nahitauve. Pakai kithopina hi natahsan lou jeh a nahet lou maithei ahi. Ahivangin Pakai kithopina hung lhung ahitai ti Pakai mina iphondoh u hijeh ahi. Anam idam diu ahitai. Anam a Pakai tou ding ahitai. Messiah Pakai Manasseh te chunga laltouna, touna atidoh a, na atoh pan ding, thu asei pan ding, midang ho nuisat a umte nam mite chu midang ho sanga loupi ding hitauve. Hallelujah. Pathen thilbol theina ho jouse tunia Pathen in eijahsah u, eikhelpeh u, Pathen thu hung lhung ho jouse ijah ho, kasei lhing lou aum khah le nei ngaidam uvin lang, Pathen in eipeh banga kasei doh lou aum le Pakai koma ngaidam kathum e. Kasei kha ho lah a Pakai in nam mite a dingin damtheina le phattheina vang eibohpeh tauhen. Hiche lai muna hung kikhomte ho jouse Pakai Pathen in phattheina boh tauhen. Tuni hin Pathen in eipeh u kin theng ho hi numei chapang in aga toh ding hin anuija maithei hijeh ahi. Hinalou ibol diu hi Pakai aman abol ding ahi jeh in kakiphalam pon ahi. Pathen in eisol ahi jeh in asei ho sei a, atohgon ho tong dinga Pathen eikouna ahi, asei sei bol dinga kigong kahi jeh in tunia Pathen in alhacha dinga akilhen Pa Demkai, ama hi nam dinga, thempu dinga, thaonu ding Pakai thupeh ahi jal a, aji ahin, insung mite ho nahiuvin, ahung jouse, ama inkote ho jouse, hiche lai muna hin hung sohkei uvin lang, hiche Pakai in eipeh u kin theng khat hi Pathen mina iga toh molso diu, iga kitem uvin ahi. Lai hin. Kanu to nangni lai hin tin hon na. Adang ho. Kapate ama bou hung na. Ama bou hung na. Amani changseh jong iga kou uva kin chu ibol bona u aumpoi, hijongle Pakai thu domkhom ding le Pakai in eithupeh ho hi iling u idoh sohkei uva, ama chang toh ding ahilou jeh a, Pathen in na insung uva thil alhunsah ho hi nanuija am, nakipah am, Pathen loupina namu am, Pathen natoh ahi nati am? Nabonchau chunga Pakai thusei joh hijeh ahi. Samuel bung 16na. Ahinla Pakai in Samuel jah a aseiyin, hichepa hi alimso, amelput le asan dan hin vet dan, ajeh chu keiman ama jong kalah lou ahibouve. Ipi jeh inem itile, Pakai in mihem thil vet tobangin avet ji, mihem thil vet tobanga avet ji ahipoi. Mihem in vang apolam melput avet ahin, Pakai in alungthim sung joh avet ahi ati e. Hallelujah, Pathen thangvah in umhen. Tunia nalhengdoh pa, Pakai lhachapu Demkai, Pakai van Pathen in tunia nalhendohna le thao nanuna ding ahin, insung mite ho jouse jong nabonchang kei uva, Pakai thilbol ahi. Tunia hi ama changseh Pakai in aleng ding ate, athempu dinga akilhen ahipoi ti hi nahet sohkei diu ahi. Henu lang hin veta, nangni lang ading ta. Pakai Pathen in phattheina boh hon hen lang. Nadam kum khouvin miho a dingin nakam themnau le nasei themnau jouse Pakai Pathen in phattheina boh hen lang. Anam damna hung hi lhon in lang. Anam kipana hung hi lhon in lang. Nataopi jouseu damtheina chang u hen lang. Nathamkha jouseu phatthei chang u hen lang. Anam miten naseidoh jouseu ngainom jing u hen. Mite din kipana hung hiuvin. Insunga din chamna hung hiuvin. Anam a din thupolen hung pang un lang. Pakai loupi nangni akiphong jing hen. Minu jong Pakai in nang natahsan jeh a naji Pakai lhacha dinga nalhenpi ahi. Tuni hin nang nadeilhen nahi, naji kilhendohna ahi ti nahet a, Pakai ja dinga ama sonlha ding le ama a dinga natna hilouva, ama dinga Pakai natoh loupi phondohna le toh gasohna nu hung hi dingin Pakai Pathen in phattheina boh hen lang. Anam miten damnan hin nei tauhen. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng mina tunia Manasseh nam mite a dinga kin theng bol ding le akhohna channa a nam mite a dinga lhacha natong dinga thao kanu hi ja ahitai. Pakai Pathen in phattheina boh hen. Pa Pathen ngailutna chang in lang, damtah in lang, seithem in lang, miho a dingin phachom tah in hung hing in. Na nam min damna hin nei tauhen. Na insung mite jousen kipana hin nei tauhen. Pathen thilbol theina vailhung tahen. Na hetlou jouse hetna nape hen. Chihna nape hen. Vannoi kol kimvel ningli sunga hin Pathen loupina phongdoh in. Pathen in namangcha nom e ti kihet in Pathen achihna. Hallelujah. Hallelujah. Pathen koma taona hin mang e. Hallelujah, hallelujah. Oh, ka Pathen u hatchungnung Christa. Loupina minthanna choi-atna nang hung chang in. Ka nam Manasseh nam miteu na ngailutna khosa in phattheina boh nom tai ti hi ka muchen tauve. Thempu jaolouva iti phattheina boh ding ham? Thempu phattheina achoi a, anam dinga damtheina phattheina athe ding tunin. Phattheina loupi tah nangin nachoisah ho jouse homjal dingin tunin. Na lhachapu chunga khut ngam thei a neikoi jal in. Hallelujah, namin kathangvah e. Alopi pen. Hallelujah, hallelujah. Alopi namin thanna choi a na nanga ahi Pakai. Tuni hin nasoh phachom lou hin. Lhagao Theng Pathen. Nangma jal a. Thilou pen. Nang thempu nina a kana toh ahi Pakai. Nang hung minthang in. Insung damlouna jouse dam tauhen. Jesu minin thu kape. Insung kipah louna jouse Jesu minin kipah tauhen. Pathen loupina kiphong tahen. Amen. Tahsa gam inchen semphatpeh ding nang kahi. Akipah lai jouse sudim tin Jesu min toh phatthei kaboh. Amen. Nam mite a dinga Pathen loupi phondohna hitahen. Amen. Nam mi phattheina nachoisah jouse homson thei jing ding akamte nangin manchah pe jing. Amen. Damtheina pe, phattheina pe, Pakai tunia. Na loupi phongdoh dinga nangin nakilhen nalhacha le insung mite jouse hi phattheina boh a tunia kona Pathen lhacha kahi tauve. Kei jong hi hiti thei kahi tapouve. Miho vet kahi tauve, mi sim kahi tauve ti jong nangin lesson hoitah pen lang. A insung uva nangma hung loupi. Jesu min phatthei kaboh. Alamlhah ding nangin lamlhah ding. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesu Pathen chun tuni hin nachapa lhanna dinga nangin nadeilhen na mun hi mihem ho mitvetna dinga lhinna le lhinlouna hi nangin namupoi Pakai. Sunggil ve jing ka Pathen hatchungnung Christa nadeilhen na hi Pakai, Pakai deilhen kachan jeh un. Hallelujah, namin kathangvah. Van khopia kona demkai nahet jeng. Hallelujah. Insung mite nahet jeng. Hallelujah. Pakai, aji nahet jeng. Hallelujah. Anam mi dinga Pakai, insung jong lhasam tah ahiuvin, nathilou tah ahiuvin, ti hijongle nangin nadeilhen e, nahe e, Pakai nalhendoh e. Nalhendoh tah le nangin aseina ding asei theina pen lang, angaina mun achihna pen lang, abolna ding abol theina pen lang, aphat ahina lai jouse a nangma hung kichoisang ding nakoma katao. Hinsa le hisa kaumlou nahet a neilhen u. Neilhen tau la ngailou, kibal ku le poimo jouse nape ding jeh in namin kathangvah e. Loupina vang nanga hihen, choi-atna nanga hihen, thangvahna nanga hihen, tonsot namin loupi tahen. Nachate chunga nathilbol loupi ho jal a nangma thangvahna, nacha chunga kakhut kangapna, nasolam jakhol khut hilou ding Pathen Lhagao Theng. Amen. Hallelujah. Pachatna nang pe a, Pakai. Hiche kin theng loupi tah neitohsahna hi achunga nang hung loupi a hung minthang dingin ka Pakai Christa Jesu mina katao ahi. Amen. Pathen in phattheina boh.